Dan kadang hidup ini memang dasar ujian benar kesan kita. Ya Allah, ada bisi bini artinya muha sasadangnya aja Bang. Embah itu ano dicariakan nyaman kada tapi cari wit orangnya. Bisi bini nih misalnya. Cuman tiba-tiba kebaikan-kebaikan seorang berumah tangga ini karena racun sangga sekalinya. Tiba-tiba nih dalam berumah tangga karena racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Ada nama lalakonakan karena bibiniannya ini bahari ada bisi mantan. Mantannya tuh si Dumba ngarannya. Dumba nih Bang nang merusak hubungan Andi lawan Mahya nih. Racun sangga tak. Padahal bagus rumah tangganya. Andi nih bagus orangnya berpendidikan agama, si Mahyani baik orangnya, ternyata rumah tangganya dirusak oleh si Duma. Duma nama hancurakan hantu hokai beta tambeleh bawa ke ustad mana baik marukiah mana han tuh hokai sampai nang bubuhan dayak nama nambaihan sahnya tah ambilkan racun sangganya hanya tamu daun sangganya tah. Bayar dicek bujur jua aja mantan bahari menggawi ujian kada dalam rumah tangga. Siapa nah hendak maka itu kada ada hendak kita nih mun kehendak kita dua laki bini itu baik seumuran cari duit nyaman berataan anak pasian semuaan bini nurut terus wan laki inggih aja juga rame nak itu sakahendak kita jaganya kawa tapi kada kawa. Allah ampun aturan ikam kuujing ini aja Tuhan han lain-lain. Yang mulia para habaib, para syaraif serta para tuan-tuan guru, para asatid wa asatidah, segenap keluarga besar almarhum Haji Burhanuddin yang menjadi wasilah berkumpulnya kita pada yang kami hormati, serta hadirin hadirat sekalian, tamu undangan yang alhamdulillah berkenan hadir dalam kesempatan acara ini. Mudah-mudahan semuanya diliputi rahmat Allah, semuanya diampuni segala dosa-dosanya, semuanya mudah-mudahan berkat mengabulkan hajat tuan rumah. Allah pun kabulkan segala hajat-hajat kita, amin ya rabbal alamin. Kita bersyukur kepada Allah subhanahu wa ta'ala yang telah mempertemukan kita dalam majelis yang mulia ini. Tentunya majelis yang mana setiap kita orang-orang yang beriman diperintahkan untuk saling berwasiat, wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabri. Kita disuruh untuk saling wasiat mewasiati dalam kebenaran, dalam kebaikan dan dalam kesabaran. Hari ini ulun diamanahi oleh sahibul bait untuk menyampaikan papadah lawan pian-pian berataan. Bukan berarti ulun nang lebih harat daripada pian, tapi kita sama-sama hadir di tempat ini untuk istifadah, mengambil faidah, menggunakan sisa-sisa umur yang masih ada ini untuk kita isi dengan kebaikan. Ma'asyiral hadirin rahimakumullah, ketika ada orang mengadakan peringatan haul, salah satu hikmah di balik itu adalah inya mengenang, mengingat dengan kebaikan yang dihauli. Sebagaimana baginda Nabi berucap, uzkuru mahasina mautakum wa kuffu an masawihim, atau kama qala, sebut-sebutlah kebaikan orang yang sudah mati di antara kalian, nang mana nang baiknya sambatiha, wa kuffu an masawihim, tapi nan jahat-jahatnya tahani muntung kita, jangan nyambat. Orang tuh kada baik sudah mati ya tuh disuruh kita jangan nyambati, apalagi nah hidup. Orang mati aja kita disuruh jangan menyambati orang mati, nang kada baiknya nih jangan menyambati, apalagi nah hidup disambati. Bakurina hatu juga benar montong calungap nyambati orang. Orang hidup disambati, orang mati itu sudah dilarang, apalagi nang hidup. Apalagi kelas nang hidup ini kelasnya bukan orang awam, kelasnya sudah ahlul ilm, orang alim, apalagi soleh, wali, bahkan jangan disambati karena itu mangatulahani.
kualat aja orang kualat katulahan. Kecuali ada maslahat, misalnya kita tuh lagi perlu, itu pun menyebutnya kada terlalu kada terlalu nampak juga kayak itu. Ada lagi kita menguya Abu Jahal tiap hari, kita tahu ya Abu Jahal itu jahat, tapi kita menguya Abu Jahal wayah-wayah kita hendak memberi pelajaran. Oh ini Abu Jahal nih nangke ini orangnya, akhirnya matinya nangke ini, kuburannya nih nangke ini, lokasinya tuh bisa dikamihi orang kuburannya, bahkan artinya bekas tinggal Abu Jahal tuh dijadikan orang WC wayah ini misalnya. Itu kan hanya sekedar waktu itu memberi pelajaran, kada hari-hari juga nyambeti Abu Jahal. Napa hajat hari-hari nyambeti Abu Jahal bungol tambuk, ada apa hajat ya kamu berzikir daripada menyembet nginto. Nah tapi nang mana nang baik-baiknya sambeti nang mana nang baik-baiknya. Oh almarhum fulan ini bila sidin ada di warung sawarungan ditraktir sidin. Almarhum si Anung ini bila melihat kakanakan tuh lambat kawin jujurakan sidin. Nah, itu dikuya aja itu, karena itu satu kebaikan yang harus kita sambat gitu nah itu. Ada lah orang itu lah melihat nang bujang kawin akan ada lah di Banjar ini asa kada suah bang belum terdengar nah. Amun dalam riwayat manakib wali ada itu manakibnya Habib Soleh Tanggul, di antara tobiat amalan Habib Soleh Tanggul itu bila melihat ada orang bujang takoni sidin, cong sidin sudahlah kawin belum Beb? Loh kenapa belum kawin? Nggak punya uang Beb, nggak punya uang. Oh sudah nih anak kasih uang kawin kamu ya, langsung dijujurakan sidin. Itu amalan Habib Soleh Tanggul. Nah itu makanya ulun rancak benar memberi saran nih lawan nambah duit nih, ayo bang ulah amalan nang kayak itu tah. Setahun tuh ulah wiritan pian ngawin akan orang seikung atau berdua. Mbah kawin itu ibadah terpanjang. Adalah orang sembahyang berpanjang-panjang bertahun-tahun adalah. Sembahyang tuh paling full 10 menit 5 menit ampe. Ibarat sembahyang salam paling gancang juga sejam setengah jam kita nih. Ada diuan sampai samalaman suntuk sembahyang dada. Tapi ibadah yang paling panjang mulai ijab kabul sampai jodohnya pabila itu adalah nikah. Itu ibadah paling panjang. Mulai inya ijab kabul tuh pahala tuh sudah jalan. Ada pahala inya mencangangi bini, bararayuan wan bini, baragap wan bini, bajapai wan bini, baapaan wan bini, segala macam pahala terus itu. Maka nyaman maka berpahala. Iyalah. Itu orang kawin tubuhnya. Makanya jangan belalambat ya kamu. Mau bina kiamat are. Orang nikah belum lagi syukur kena sabar, tawakal, ridho, tagawi dalam nikah itu berarti pasti tagawi itu ibadah yang panjang waktunya. Kita jadi sabab inya kawa kawin gara-gara kita, ganal benar pahalanya. Ayo biar inya tuh kawa kawin gara-gara kita, otomatis kita nih dapat pahala benar gara-gara kita. Nah makanya tuh ulun bari saran nih, dangari nama-nama berduit nih, dangari nama-nama sugi-sugi, ulah amalan pian jadi wiritan setahun itu ada ngawinakan orang. Seikung berdua kah aku aja aku sugih, aku sudah mengolah berdahulu. Cuma belum sugi-sugi lagi nih masalahnya. Amun rancak aja bang mendengar bos-bos tuh lah berbagi sembako aja, bukan bos-bos biasa aja itu sunatan masal ya, sunatan masal. Oke lah kakanakan dikumpulkan di sunat bagus, tapi nikah masal itu harus digawi oleh bubuhan bos-bos. Tapi maksud nikah masal di sini bukan berarti inya nikah tuh inya namen jujur, kada pian namen jujurakan. Berapa calon minto hanya memintai 50 juta pian bayar ya kan. Ya jul tadi seikong tuh setahun tuh seikong ke berdua kah gasan nang baduit dangari talinga tah. Dinta bagus benar dinta, bagus benar. Nah itu kan jadi kebaikan orang yang sudah mati itu harus disambat-sambat. Nah juga di dalam kita melaksanakan haul itu berarti pihak keluarga ini menghargai, memuliakan dengan jasa-jasa almarhum, jasa-jasa mungkin kuitannya, apakah kainya itu nantinya hauli. Ya otomatis ngarannya kuitan itu ada jasa dalam hidup. Sampai-sampai Al-Quran itu memerintahkan kita untuk berbuat baik kepada kuitan kita. Wabil walidaini ihsana. Dengan kedua orang tua hendaklah kita sangat-sangat berbuat baik kepada beliau. Sebutan orang tua itu kan ada dua kata.
ada yang waliden, ada abawain. Biasa kita menemukan di Quran itu ada abawain, ada waliden, ada maknanya sama. Kalau dimaknai ya mama wan abah sama. Tapi kalau disebut abawain itu lebih dominan kepada pihak abah. Karena diambil dari kosakata al-ab, abu, abah artinya. Kalau waliden itu lebih condong ke mama. Karena diambil daripada wiladah artinya kelahiran. Lebih condong kepada mama. Jadi kalau disebut wabil walidaini ihsana, dengan kedua orang tua hendaknya kita berbuat baik, itu yang lebih ditekankan lawan mama. Karena kita sadar berataan bahwa derajat mama tuh kadang-kala dipungkiri lebih tinggi daripada abah dari segi tatanan keluarga, itu maksudnya lah. Bahkan sampai 3 tingkat berbedanya. Ada sahabat batakon lawan baginda Nabi, lawan siapa Rasulullah? Ulun berbuat baik. Baginda Nabi menjawab, ibumu. Lawan siapa lagi? Ibumu. Lawan siapa lagi? Ibumu. Lawan siapa lagi? Bapakmu. 3 Nabi menyambat ibu, penekanannya tuh sampai 3. Abah sekali aja. Jadi jar almarhum Kiai Haji Zainuddin MZ berarti ibu 3, bapak 1. Ibu 3, bapak 1. Lalu ada nama membalik 1 bapak, 3 ibu. Wane lah. Ada harapan ya. Oh, Seikong aja mau. Nah, ya, jangan coba-coba lah, itu tuh adegan berbahaya itu. Jangan coba-coba itu. Orang-orang profesional pun kadang-kadang pecah di tengah jalan. Nah, kada sanggup juga kayak itu. Yang paling hebat itu ya baginda Nabi SAW. Baginda Nabi itu hebatnya luar biasa. Kalau kayak kita nih mungkin nang kakak itu tuh malah hidup saja. Seikong jangan ada becus mau urus, hendak mana nambahi pulang. Hati adaan. Nambahi dosa, banyaknya lagi lalakian lain lah nanti soroh kayak itu. Nanti bujang-bujang banyak aja sorohnya mengawini apa. Itu tapi yang jadi masalah nih biniannya Pak. Jadi biniannya lalaki banyak aja, lalaki banyak guru cuma 1 aja hati nanti kehendaki dah tahu jurang tuh laki orang udah apa aja jadi nang keberebe kajar itu nang aleh itu lalu daripada anak orang gila ya lah pulang lah pinta akan banyak wadah guru ibir kena ada guru ibir minta akan banyak harap mbah guru ibir mbari tapi mimpi guru ibir terus ya Allah ya Allah ya Allah. Jadi kita nih disuruh berbuat baik lawan kuitan, mulai kuitan hidup sampai kuitan kadada lagi. Nang mana kuitan masih hidup apalagi pian parak lawan kuitan pian. Jangan sampai setiap hari itu kada melihati moha kuitan. Jaka rumah tuh basubalahan menyubalah satu mat menjangok abah menjangok mama. Karena saat kita melihati muhasidin itu rahmat Allah tuh turun kepada kita. Rahmat Allah turun. Mata kita ini masyarul hadirin banyak dapat laknat tiap hari. Sebelah kanan kita melihat dosa, sebelah kiri kita melihat dosa, di hadapan ada dosa, di belakang ada dosa, atas bawah dosa, banyak dosa. Mata kita nih maksiat, otomatis kena laknat. Maka saat kita melihat mama abah kita, di situ kita dapat rahmat. Asalnya Allah hendak murka lawan kita, kada jadi. Barakat rahmat itu tadi turun. Itu untungnya nang kuitan masih hidup tuh. Kawama itihi muha kuitan hari-hari itu untung benar. Dapat rahmat. Kalau jauh pengguru lewat video call boleh lah. Boleh. Insya Allah pahalanya ada. Tapi kada kawa disamakan lawan nang melihat langsung. Ya jelas kada kawa. Kita pernah batakon lawan guru kita. Guru, apakah berpahala orang melihat Ka'bah lewat live streaming? Ada lah live streaming Makkah harajin hari-hari TV Makkah. Berpahala lah guru. Jawaban sidin, amun ikam jasidin melihat nang di Masjidil Haram itu pasti berpahala. Mata kita melihat bangunan Ka'bah sambil melihat tuh sambil minum banyu zam-zam kah, apalagi sambil menunggu waktu sholat kita duduk sambil mengitihi Ka'bah. Itu nyata berpahala. Nyata berpahala. Kalau di live streaming jasidin melihat insya Allah berpahala juga. Karena itu termasuk bias dari cahaya nang di sana dimasukkan orang, lalu kita melihat dan itu tampilan yang baik. Insya Allah berpahala jasidin. Tapi kada sama pahalanya lawan melihat langsung, kada sama. Sama orang nuntut ilmu tuh. Nang hadir di majelis lawan nang nonton lewat live streaming.
kawala disamakan pahalanya. Udah mau kenyamanan orang hadir nukar pertamak, nukar pertalit, bekujuk, ada nampak jas hujan, awak lapah, lain dong pahalanya. Melihat guru secara langsung, ada yang lewat live streaming nih, belanya mati sinyalnya parah ya, hilang juga gurunya, kada tampil lagi. Kada kawa disamakan, mun pahala insya Allah ada. Pian melihat live streaming berpahala, insya Allah berpahala. Tapi kada kawa disamakan dengan yang berhadir di tempat. Beda urusannya nih. Nah sama halnya pian video call dengan kuitan pian bepesian lawan kuitan nang melihat kuitan langsung berhadapan lawan nang video call, ya insya Allah pahalanya ada, tapi beda, kada sama. Nang video call itu cuma melihat muhasidin kawa dadah wan sidin, kada kawah napa salaman wan sidin, kada kawah. Nah jadi kita kuitan tuh diitihi sidin, maitihi kuitan dapat rahmat. Mbah itu lawan kuitan nih, lawan kuitan jangan kada bersalaman, salami tangan sidin nih, cium tangan sidin, di mencium tuh ke hidung, ingatakan tak? Ini banyak orang wah ini melajari anak aja, apa mencium ke pipi, orang ke hidung, sambil dihirup udara nang ada di tangan sidin tuh, hirup. Nah tangan sidin asa kuat aja balik, nah mun sidin lamah jangan dibalik-balik tangan sidin anu opina apa ngarannya deh tasilaho timbul marikop tangan kuitan mana mangacak nih genggam ganal ya ada lo kok orang genggam ganal nang dikit aja salaman gencang kacakannya, ada orang rajin kayak itu, ada kombay yang akan bang dasar gencang kacakan sidin no asa maras tuh nyembini ya kayak apa kayak itu nah entah kacakan terlalu gencang tuh nah kada bata naga aja nah kayak itu gencangnya mengacak artinya tuh, apalagi membata naga lah kayak apakah nah kau mikirakan aku game saku nyembini Allah cium tangan kuitan, nah cium tangan kuitan, coba pian rasakan sambil mencium tangan kuitan tah. Kadang tangan abah mama kita tuh bekulo, nanti lah bekulo tuh nang karas tuh nah, karas di tangan karena sidin begawi barat gawian apa aja yang penting jadi duit asal halal aja abahnya ini orang berpendidikan agama, yang penting anakku kada kelaparan. Itu hebatnya perjuangan seorang abah tuh. Kada mengenal lelah, mereka tidak takut dengan kematian, yang mereka takutkan anaknya kelaparan, makanya mereka cari duit. Ampun maaf tuh lah, coba kita lihat tuh orang-orang yang ampun maaf bukan artinya menyambat, bukan apa, hanya sekedar untuk kita berpikir kayak apa mereka berjuang mencarikan duit gasan anak-anaknya, maaturakan di jalanan itu nah, itu bukan gawian gampang lah itu. Ari panas bapanas, ari hujan behujan, kadang dibari orang kadang kada, ada nang membelok nih membari alhamdulillah ditarimanya, kadang ada nang membelok nih kada membari tapi nya kada maharap, kada mewajibkan orang memberinya, kada dengan tulus ikhlas mengaturkan lalu lintas. Siapa itu? Itu seorang ayah nang mencariakan duit gasan anaknya, yang penting halal. Inya kada supan di pinggir jalan nang itu, di tengah jalan nang itu, inya kada supan, yang penting halal. Kita jangan pernah artinya masyarul hadirin supan dengan gawian halal. Biar gawian halal itu hasilnya sedikit tapi halal itu mulia di hadapan Allah, daripada kisahnya mulia tapi dimurkai Tuhan. Kisahnya mulia terhormat di hadapan manusia, mesti aja pang nicis pakaian tapi ujung-ujungnya duit orang dikorupsi, ujung-ujungnya menipulan orang, ujung-ujungnya arisan orang dibawa kabur. Kayak itu kan kisahnya awak nicis pakaian tapi ujung-ujungnya dilaknat oleh Allah. Katiadaan lebih baik artinya orang berjual es teh, lebih baik artinya orang berjual kopi, orang berjual balon, gulali, mengaturkan lalu lintas tapi duitnya halal. Itu yang kita harap halal yang penting. Mun kehendak kita atau kehendak nafsu, amun kehendak nafsu tuh gawiannya halal, duitnya banyak, kada lapah gawiannya. Itu kehendak nafsu. Udah teneh hendak kayak itu. Mun kawa tuh diem di rumah kitek-kitek datang duit. Kehendak ada, kitek-kitek dapat duit ada, menjahit. Kitek betes dapat duit menjahit. Nah, lah hendak latok-latok dapat duit, betukang. Apa itu tuh?
kehendak kita tuh gawiannya kada lapah, satu mat, gajinya banyak, halal pulang, lawan kada jauh pada rumah seorang, itu kehendak kita. Tapi kita perlu sadar kita nih siapa, kita nih manusia, ada nama atur. Hidup itu kada kawa sekehendak kita, tapi hidup itu sekehendak Allah. Jangan sekehendak kita napa pang, kada pacang bermasalah hidup nek. Kadada Tuhan pacang menyambat inna ma'al usri yusra, imbah sulit ada kemudahan. Kada mungkin Tuhan nyambat kayak itu, pasti yusra aja berataan. Nyaman mun sakahandak kita nama atur. Ada kawa pang hidup tuh itu. Harus sakahandak Allah, dan kadang hidup ini memang dasar ujian benar kesan kita. Ya Allah, ada bisi bini artinya muha sasadangnya aja pang. Embah itu dicariakan nyaman kada tapi cari wit orangnya bisi bini nih misalnya, cuman tiba-tiba kebaikan seorang berumah tangga ini karena racun sangga sekalinya, tiba-tiba nih dalam berumah tangga karena racun sangga, racun pemisah rumah tangga. Ada nama lalakonakan karena bibiniannya ini bahari ada bisi mantan, mantannya tuh si Dumba ngarannya. Dumba nih bang nang merusak hubungan Andi lawan Mahya nih. Racun sangga tak. Padahal bagus rumah tangganya, Andi nih bagus orangnya berpendidikan agama, si Mahya nih baik orangnya, ternyata rumah tangganya dirusak oleh si Dumba nama hancurakan. Hantu hokai beta tambah leh bawa ke ustad mana baik marukiah mana han tuh hokai sampai nang bubuhan dayak nama nambahan sahnya tah ambilkan racun sangganya hanya tatamu daun sangganya tah bayar dicek bujur juga aja mantan bahari menggawi ujian kada dalam rumah tangga, siapa nah hendak maka itu kada ada hendak kita nih mun kehendak kita dua laki bini itu baik seumuran, cari duit nyaman berataan, anak pasian semuaan, bini nurut terus wan laki inggih aja juga rame nak itu sakahandak kita jaganya kawa, tapi kada kawa. Allah ampun aturan ikam ku uji ini aja Tuhan lain ujian. Ada nambah isi bini bungas benar, hati kada nyaman, bisi bini terlalu bungas tuh itu risikonya, hati kada nyaman bunnya. Kenapa hati kada nyaman? Bini tulak malangkah salangkah aja cemburunya minta ampun. Loko bini kita dicangangi orang, loko bini kita dihayalakan orang, kayak itu pang risiko bini bungas. Maka bininya misalnya kada pasian pulang makinnya pikiran bener kada bini bungas asa kayak apa pulang kayak itu nah. Cuman ya itu bang ala kulli hal itulah hidup ujian berataan ujian. Ada bininya pasian bener nyalaki liwar buntaonya, ngerti lah buntau durian temen buntau kada bingung ganyau buntau alih sembahyang kada mau lawan bini panamparan lapah bener ini ujian nyambini pasian bener. Ada nah sebaliknya lakiannya lamahan lembut, lakiannya bagus, ternyata bisi bini nang kada karuan melawan gawian lawan laki, suruh sembahyang kada mau dipadahi melawan karena satu tomat bejugit di TikTok lapah madahina kayak itu tuh lapah abang tersinggung kau bini siapakah tujuh benar bejugit-jugit di TikTok pian dah oleh di TikTok tuh mata orang satangguk melihat seorang bini siapa tuh nampun laki tuh namanya jadi laki tuh bini tuh dikontrol inya bisi akun TikTok pian bisi TikTok juga supaya kau men-scroll akun inya pian jadi laki jangan dibungulani bini bejugit-jugit di TikTok sadang ditagur pada bila kada masih kancangi kita nih laki bapak takutan wan bini itu bini tuh di bawah kendali kita kita nah jadi pemimpin tuh bukan inya itu ya lah bujur juga apa cuma pian cuma ingat cuma nih di binian tuh salah satu ciri binian lapah dipadahi ulun minta maaf lah bila ada sama
Salah satu ciri binian lapah dipadahi itu telunjuknya lebih panjang daripada jari manis. Itu tangan pian situ. Sako menating beredan binian. Bila mau binian tuh tak panjang jari tunjuk pada jari manis, kebiasaan, bukan semuanya. Kebiasaan. Inya namun nunjuk laki. Inya nunjuk laki. Biar lakinya langsung tak duduk bilanya nunjuk. Tapi bila binian tuh tak panjang jari manis pada jari telunjuk, nah tuh tanyaman digaduh. Tanyaman digaduh. Aku tuh gaduh aja. Nah, tangan tuh bawaan mulai dalam parut, kalau dia hadapi lagi timbul isok menatak ke tangan. Ada kawa tuh pancirian dari Tuhan, saudara, kayak itu tak. Ujaran Tuhan bahari ya lah tuh ilmu pirasat ngarannya. Ilmu pirasat tuh bisa bujur, bisa juga kada. Cuma kebanyakan rajin bujur. Ilmu pirasat teh. Pian soalan dah karena caramah guru sakumpul. Sidin menyambat kisah ilmu pirasat. Jarabah guru bila bibinian tuh hidungnya mancong. Jasidin berarti kacangnya nanti dalam tuh mancong juga. Coba ya buka cara makhluk sakumpul. Itu ilmu pirasat Jasidin. Nah, aku kolera membuka beritaan. Amunnya orang belajar kitab Fathul Izar kelihatan nang beritaan ilmu pirasatnya. Bila muntong binian tuh nangka ini, dalamnya nangka ini. Bila muntong nangka ini, dalamnya nangka ini. Jadi laki yang tahu aja maitihi sebujurnya. Makanya bila berdatang tuh biniannya bercadar, suruh macul cadar dulu. Maitihi muhanya. Lo kota tukar kucing dalam karung. Sambil maitih itu khawatir maitih, oh muntong orang ini kayak ini, oh insya Allah dalamnya nang kayak ini bang, kayak itu nya ada nuanin kok. Tapi ulun kadang jelasakan ada boleh nih tak, ini forum umum namanya, ini kada boleh tuh forum khusus itu. Nah amun lakian pang guru aja binian di mana malih hati. Nah di mana bo malih hatinya bo, dah aku nyambet. Ay kenyamanan nginabuhan binian. Allahu akbar. Kamana layaunya kisah nih yuk. Layau bener kisahnya nah. Kamana anu layaunya tadi ya. Masalah dari hidup nih bermasalah leh. Ada nang sulit, imbah sulit kena ada mudah, mbah nu mudah pulang, ada pulang sulit. Kayak itu bang hidup sudah. Jangan mimpi biar hendak nyaman seumuran tuh, jangan mimpi. Abah guru sakumpul tuh berapa tahun ya susahnya Sidin ya. Nah Sidin mengisahkan nang apa, jangankan hendak duduk di warung, jangankan hendak apa nginum banyu bagula kada kawa. Ada lo Sidin mengisahkan itu. Aku je Sidin berapa puluh tahun nang kayak itu. Nasi kena bila abah datang sabungkus bagi 4. Ayo bayangkan, sudah tuha Sidin jadi orang sugih. Kita tahunya Sidin sugihnya aja. Susahnya mana tahu, tapi itulah hidup. Susah dulu hanya sugih, nyaman kayak itu, daripada sugih dulu hanya susah lapah. Orang miskin takajud sugih masih nyaman dilihat, tapi mau orang sugih takajud miskin malah lapah bener pian, lapah bener dilihat. Naudzubillahi min dzalik. Almarhum guru danau tuh susahnya minta ampun bahari. Lagi Sidin mulai baanak sampai baanak 3 aja Sidin aku beres masih nukar. Jadi Sidin tunggal cuntangan nukar. Enggak ada salah sampai anak 3 anak Sidin 13. Enggak ada salah sampai baanak 3 itu masih menukar tunggal dikitan beres di Sidin. Berjual sampai bahari aja Sidin suah berjual rambai aku di pasar. Macam-macamnya dijual. Lagi belum sugih tuh. Sudah dibukakan Tuhan kesugihan. Nah, apa deh Sidin? Alphard BC berapa buah Velfire. Inopanya segala macam nang motor napa nang kayak nang genal napa Hiace tulisannya apa bacanya tak Hais Hais kayak itu kah ya Hiace. Oh bisi seorang Sidin. Jadi kursi Sidin tuh pas Sidin sudah uzur dimasukkan dalam mobil kayak itu kan sugih. Rumah tuh dari luar sampai ke dapur ulin semuaan, perabotan dalam rumah jati semuaan, jam-jam kuno tuh tiap buah rumah ada, kursi jati semuaan, tidak ada kayu biasa semuaan. Karena bila Sidin tulak berdakwah kemana nihat masjid kada tuntong, nih aku aja Sidin 100 juta, nih aku tehelnya, nih aku hatapnya,
Ini aku nukar ini nyumbang semennya berapa ratus. Kayak itu tuh Sidin. Di mana Sidin melihat masjid kada tuntung, musala kada tuntung, kayak itu gawian Sidin. Ya Allah, mudahan kita kawas sugih kayak Sidin gimana. Hidup ini nyaman sugih juga bang pada kada. Mulai bahari ya. Ya, apalagi akhir zaman ini kan insya Allah tanyaman sugih bang pada kada. Insya Allah kayak tanyaman sugih pada kada. Nah makanya itu tah. Nah salah satu kunci sugih bakti lawan kuitan. Itu kunci sugih itu. Salah satu apa ngarannya kunci kesugihan bakti lawan kuitan. Dah kembali ke kisah kuitan tadi. Jadi kita muliakan kuitan, cium tangan Sidin. Doa Sidin tuh nah dipintai setiap saat. Ujar Habib Abu Bakar Gresik, Sidin berucap 70 wali nang pangkatnya sama lawan aku aja Sidin. Itu doanya bisa diimbangi oleh satu dari orang tuamu, antara mama atau abah. Doa mama atau abah itu menyamai 70 wali kutub nang kayak Habib Abu Bakar Gresik. Kemana pian cari wali nang pangkatnya kayak Habib Abu Bakar Gresik? Lapah. Wali kutub tuh paling ada kena sasaikong berdua tetamu, kena mate saikong dilantik pulang. Ini 70 ngumpulkan loh, minta doa kepada 70 wali kutub. Itu di rumah kita menyamai doanya. Mujarrab, manjur, qabul, capat doa mama abah kita. Bahkan sampai disebutkan ada dalam riwayat, pelaku maksiat sekalipun apabila inya masih bakti dengan kuitannya, Allah menunda kemurkaannya. Setiap maksiat itu mendatangkan laknat Allah. Tapi kenapa si pelaku maksiat itu kada dihukum? Mungkin karena inya bakti dengan kuitannya. Tapi difahami bujur-bujurlah konteks pemandiran ulun nih. Jangan sampai sekian salah pahami. Mendintu guru aku bokorin nah aja. Jablay ku angkot hari-hari ke rumah. Jadi aku nih bakti bang guru wewan kuitan. Jadi aku jablay itu ku angkot terus saya. Jangan juga nah itu. Maksudnya nih saking hebatnya orang bakti lawan kuitan tuh lah. Saking haratnya padilatnya. Ahli maksiat, nyata ahli maksiat, nyata orang ini dapat murka. Tapi kenyataannya ia tidak dimurkai oleh Allah, tidak diazab, tidak dilaknat. Kenapa? Kuitannya masih hidup. Inya bakti lawan kuitannya masih ada. Allah itu kada jadi nurunkan laknat karena supan melihat kuitannya masih ada. Sesuai dengan yang biasa kita dengar, ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridha Allah tergantung ridha mama abah, murka Allah tergantung murka mama abah. Allah tuh murka tapi mama abahnya ridho karena inya baik wan kuitannya. Allah menunda kemurkaannya. Sampai ada riwayat seperti itu. Saking hebatnya bakti lawan kuitan. Makanya untung benar pun nang kuitannya masih ada, untung benar. Nang mama kah masih ada, nang abah kah masih ada, untung benar. Apalagi kedua-duanya untung benar. Ulun alhamdulillah berdua kuitan masih ada abah, masih ada mama. Ulun masih enjoy karena mama abah ulun ada. Ulun yakin ulun tidak dapat musibah besar karena berkah mereka. Ulun yakin ulun bisa dihindarkan daripada bencana nang gana-gana berkat mereka. Ulun yakin itu. Ulun kada kau membayangkan lawan mama abah ulun tuh ada. Ulun bila ulun datang ulun bersimpuh di hadapan mama. Kalau sudah ulun bersimpuh, mama tuh pasti nangis. Ulun pun pasti meneteskan baju mata. Kalau mama mendoakan, mama tuh habis-habisan mendoakan ulun. Aku kada pernah haji Sidin kada mendoakan ikam. Tiap tuntung sembahyang, bahkan bila ikam hendak tulak, aku tuh berdoa benar loh ikam. Supaya ikam selamat, supaya ikam macam-macam Sidin nyaman bertahan ikam. Kita pasti kada tahan bila di hadapan mama abah tuh pasti kada tahan. Dan itu untungnya kita basic kuitan. Abah kayak itu juga. Bahkan pernah disebutkan dalam riwayat, orang yang mencium jidat kuitannya itu dapat pahala padilat haji dan umroh. Pian belum ada bisi duit misalnya, pian belum ada kemampuan, belum kawatulak haji, belum kawatulak umroh. Tuh mama abah pian ada, cium jidat mereka. Salaman lawan Sidin, cium jidat Sidin, padilat haji dan umroh tuh pian dapatkan. Untung nang kuitannya masih hidup. Tapi kalau kuitan sudah meninggal dunia itu musibah besar. Musibah benar. Makanya ulun tuh selalu berdoa supaya kuitan ulun tuh panjang umur jarulun. Ulun selalu mendoakan mereka supaya panjang umur. Ulun hendak melihat mereka tuh bujur-bujur bahagia dengan sebab adanya ulun.
Mereka tuh bahagia melihat ulun kayak itu. Ulun kada hendak mengulah mereka sakit hati, cukup bahari sudah mereka sakit hati. Sakit hati itu karena mereka uyuh mencariakan ulun. Karena mereka begawi, banting tulang, harus bahuma, harus ke hutan demi menghidupi anaknya. Sekarang sudah cukup. Mereka kita suruh diam di rumah. Sudah nikmati aja masa tua lagi. Sekira mereka tuh kawan melihat anaknya tuh bisa membahagiakan. Makanya kalau kita berduit, kuitan tuh ditawari gitu nah. Ditawari kuitan kita. Ulun jujur pian, ulun bukan sombong, bukan baagap, tahadus bin ni'mah. Ulun non mama abah tuh ulun tawari. Ma, pian hendak napa lagi? Rehapakan rumahku aja sih, rumahku jabuk. Nggih, rakai aja. Cuma marakai itu ulun duiti. Bukan berarti ulun nyuruh marakai wara. Banyak kayak nyuruh marakai wara. Ulun duiti. Nih hendak mencat toh hai sudah nih. Udah ulun kirim duitnya. Tuh kamar panas belum AC. Nggih kina aja ulun kirim makan duitnya nukarakan AC. Kita tawari, selama kita mampu kita tawari kuitan tuh. Sebelum beliau pernah ke Makkah ulun tawari. Bah pian hendak napa? Aku hendak ke Makkah aja sih Den. Dah. Ke Banjar pian mulah paspor. Tulakakan. Sudah ditulakakan. Kayak napa hendak lah lagi hendak kayak pulang mau ikam bawa aja sih Den. Hendak kayak kita tawari kuitan tuh. Abah kita tawar. Bah pian hendak napa? Bini sih Den. Bini ya kan? Oh. Kada misalnya mati bini lintoh paham lalu. Misalnya abah kita tuh mati dah mama kita nih kada babini sih Den. Tawari abah tuh hendak napa? Ini banyak akan-akan wah ini kurang ajar. Abah hendak babini disarike. Pian menjadi anak tuh berpikir makanan abah mungkin kawa pian mau ulahkan. Ja abahnya aku hendak mau ulah makan ini ulahkan mungkin kawa pian mau ulahkan. Abah pian minta tapasakan baju mungkin kawa. Abah pian hendak minta bawa kemana-mana mungkin kawa pian menunaikan. Tapi lamun abah pian hasrat nang sabuting nih topang cagat si utuh longor sidin tuh cagat kawalah pian menunaikan. Kada kawa berarti harus bini sidin na menunaikan itu. Makanya kita jadi anak jangan mahal lagi sidin nak kawin, cuma memberi pandangan ayo wae beri pandangan situ. Abah mau hendak kawin kami kada manangate ayo ha. Tapi bahami kami minta tolong cari kurang nang pamahaman lawan kondisi pian, nang mengerti lawan pian, rasok lawan kami minta jangan ta'anum pada kami. Nah kena ngalih anak mahiyau anak saurang umur 35 timbul abahnya babini lawan nang salawe nang 35 nih mahiyau mak jar harusnya kan ading mahiyau nang salawe itu kan ngaleh nang kayak itu. Jadi kita jadi abah minta pintar pulang mencari bini itu nah nang saletingan non kita aja kayak itu nah. Sekira anak tuh mahiyau mama tuh kada canggung itu nah bisa-bisa seorang aja itu kada usah gin nang pina tumbuh-tumbur. Nah cuma intinya jangan dihalang-halangi. Ulun banyak menemukan kasus pian abahnya tuh menangis-nangis kita minta banyu guru aja gesan menginumi anak jurang gesan apa anak kami itu karas mati kada meizinkan ulun kawin. Pian kada ada bisi kekuasaan kah ulun melawan bukan kada kuasa guru tapi ngaleh tapahwal lawan anak khawatir jua mun anak pina mengancang anak ketulahan mun seorang. Aku dah ada jadi nang itu kayak apa caranya sekira anak tuh lamah hatinya mau tunduk. Kasusnya tuh seperti itu, anaknya menghalangi abahnya kawin, menghalangi. Pian bahaya bila mau kawin sampai pian mati kami kan jajak rumah pian nih. Pian mati kan kami kada datang. Ujar inya abahnya dewa nih nang kayak itu. Kita kasihan. Banyak nang itu kasihan nih. Jadi sini maarit teh. Maarit. Aku nih guru aja sini. Kayak orang juga mas artinya tuh ibarat kawin baanak aja tah. Mau aja baanak artinya kayak orang gancang di sini masih bingkesannya. Apabila guring sorangan bangun berdua. Gancang aja masih bingkesannya. Aku kada kawin di sini khawatir. Apalagi zaman nawayah ini nih ngalih ben aja sini. Nah itulah lawan kuitan tuh jangan sampai kita ketulahan, jangan sampai menjadi lalakian deh, jangan sampai ketulahan lawan kuitan gara-gara bini, jangan sampai itu. Nauzubillah min dzalik. Maka 80% bang survei membuktikan bahwa lalakian itu paling banyak ketulahan ketika imbah kawin. Imbah kawin inya lebih melawankan bininya ketimbang mentaati kuitannya. Itu nalapah benar. Nah jadi pada intisarinya ma'asyaral hadirin, nang mana-mana kuitan masih hidup, ayo
gunakan masa-masa hidup pian ini untuk mengantongi ridho mama abah pian. Nang mana-mana kuitan sudah wafat, sudah meninggal dunia, ayo setiap hari jangan lupa minimal kirimkan Fatihah khusus untuk beliau. Doakan supaya kuburnya jadi taman sorga. Itu. Nah, mun kuitan masih hidup jaga baik-baik, mun kuitan lagi garing rawat bujur-bujur. Jangan sampai batu tunjulan merawatnya. Nang rancak batu tunjulan tuh kuitan stroke seikungan. Maka bila stroke nih wan lali-lalinya ada tahu ditahe, ada tahu dihancing. Dang sanak balima. Nah, itu nang bisa anak anu kuitan dioper-opernya tak. Dulak dia aku menggaduh nenek hari-hari babasuh tahi, babasuh hancing macam-macam. Teleponnya dan sanaknya nanti Palangka. Atarnya mulai banjir ke Palangka. Nah di Palangka sabu bulan 2 bulan dulak juga. Atarnya pulang sama Rinda. Ada bisa ading sama Rinda. Giliran kita aja supaya adil aja. Oh, sama Rinda sebulan 2 bulan dulak pulang. Atarnya pulang ke Tanjung. Nang di Tanjung dulak juga sebulan 2 bulan. Nah, sadulak pambihannya jadi kalua. Untung aja bang ini kalua nih hakon maharago sampai mati. Jadi orang kalua emang baiknya. Ada hakon aku memperkalahkan berdua seorang. Mikrofon di tangan, kekuasaan ada di tangan. Itu kisah aja bang, kisah anak kayak itu. Jangan mau ada kenyataan anak kayak itu tega benar wan kuitan. Kuitan tuh sudah garing, dibawa-bawa mati tah jalan kuitan. Nah, orang dirawat baik-baik kuitan tuh. Nah, dinta. Jadi Al-Qur'an tuh bujur-bujur mawasiati kita supaya kita itu berbuat baik wan kuitan. Termasuk hari ini keluarga almarhum memperingati haul orang tua atau kakeknya atau keluarganya itu semata-mata diantara sebagai tanda bakti kepada orang tuanya. Nah itu yang disampaikan. Minta ridho, minta halal, minta maaf. Mudahan kita berataan hidup, berberkah, selamat dunia, selamat akhirat. Mudahan kita diberi taufik untuk selalu bakti kepada orang tua kita. Mudah-mudahan berkat kita bakti kepada beliau, Allah meridhoi kita, membuat kita bahagia dunia, bahagia akhirat, selamat dunia, selamat akhirat. Begitu pula Allah anugerahkan kepada kita semua anak cucu yang salihin salihat, taat kepada Allah, kepada Rasulullah, juga taat kepada kita sebagai orang tuanya. Amin ya rabbal alamin. Inilah dapat ulun sampaikan. Minta rela kalau ada salah, ada khilaf, hadza minni wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.